Mang ei leh. Hehpihna thu sim ni maw? Sim khawm ni ne. Reverend Doctor Joseph H. Khup in Zomite i awsuah tungtawnin a huamkim pen dingin hong bawlsak ahi. Ei, lungdam ei. A nung lam pan kitel tak lo hi vak in ah. Tua teng gen nawn kei ni in ah. Hih sungah nung nipi a gen teng mah hi in ah. Tuni a gen nop thu in ah bang teng hiam cih leh tangtan maw. Zomite in ah i neih pen Kawl lai-ah zong om lo, Mang lai-ah zong om lo. Minam dangte a nei zong om kha in cin, ei bat khop ciangah Zomite in ah i tuam neih pen tangtat ci in ah, a dang peuhmah tawh kigawm thei lo maw, tangtat. I sung en leng, a, hi, lo, loh, lo in, hong, kong, ka, na, la, tua, hua, in la, un la, cihte le hih nawng, na te min i gelh tak ciangin ah, a dangte tawh gawm khawm het lo a, i tuam khen ding thupi mahmah hi cih tua gen nuam hi hang maw. Hihte pen tangtat hi in a dangte tawh gawm thei vet lo ahihna tua gen nuam hang. Tua ciangin ah i Lai Siangtho sung khawng, app sung khawng en le hang. Hihte pawl maw, hih dash, dash zat cihte pawl. Tua ciangin ah hih comma cihte pawl, apostrophe cihte pawl pen Zomite in ah a kicil zat mahmah hi in ah, a tam zat nuam phadiak zong om veve maw. Tua hi in ah, ahi hangah tuate zat lo phamawh na munah zang in ah, a hi thei lai teng a cil zat mahmah Zomite hi hang cih tua gen phapha nuam lai hi hang. Tua ahih manin ah, hih tangtatte le a dangte i gawm het loh ding tua gen nuam phapha hang maw. Hih min gelhzia nung ni, nung in zong gen khin hang in ah, minpi le minneu gelhzia cih dan maw. Gentehna ah Thawn Kham, Deih Cin, Thang No, Suah Mung cih dan in ah, i min gelhzia, ei sungah zong tua dan i zat theih om in cin. A tawpna pen min neite gelh dan dan a, amau, bangci dia, amau zat dan a zong i zatpih theih ding zong thupi veve maw. Ahi zong a huampi khat hi dan a i gelh ding tua i gen phapha nuam hi hang. Tua ciangin ah, ai tua min gelhzia cihte pawl zong Manglai malgawm dan tawh kizui a i gelhsiam ding zong tua thupi mahmah hi cih zong i gen phapha nuam lai hang maw. Tua ahih manin ah, ti a lian a zat dan, ti a neu a zat dan cihte pawl ahi zongin ah, malgawm ding, tua ciangin ah, khen ding cihte pawl zong, tuate zong pen a taktak hi a formula, a pongsan taktak pen i Lai Siangtho sung khawng mah, app sung khawng ahi zongin ah, ki-etkak thei hi cih tua gen phapha nuam hang in ah, hihte pen a hun zui in ah, zong khangnote zong tu laitak ka hilhsa ni in ah, ei nupi papite in zong hih sungah i theih, i zat dan, i mot gelh lo a, mataw i zat dan a, i zat dan i siam ding tua gen phapha nuam hang. Tuni in ah hih tangtat cih tawh kisai in ah neuci khat, neuci khat maw, tangtat tawh kisai in ah neuci khat, i lungngaih khop dingin ah gen nuam hang maw. Tangtat laimal, tangtat cih tawh kisai in ah tawm i hun a sau het lo sungin ah i kikup ding khat tua khat gen nuam hang. Hehpihna tawh hih lamgual panin ah volunteer khat hong ding un a, Lai Siangtho tang, laibu lem kul lo, phone et kul lo, ka lot ngah khat gen nuam ing a ci khat hih lam pan a hehpihna tawh hong pai ve uh a. Ka lot ngah sitset khat maw. Hong ding pah lian ve uh, i lot ngah sa khat maw. Lai Siangtho tang i lot ngah sa khat. Sam ziau ding kei a. Pa Thawn, Pa Thawn nang leng dih uh. Khutbetna tawh muak dih uh, muak dih uh. Hong pai dih uh, hong pai dih uh, hehpihna tawh Lai Siangtho tang lon ngah khat. Mipi lam a ngau lo, i lon ngah khat maw. A kipat cilin Pasian. Na khawl lo, na khawl lo. A kipat cilin. Lungdam ei, lungdam ei. Pasian in vantung le, tawm na gingsak lo. Leitung. Leitung. A piangsak hi. A piangsak hi. Lungdam ei, khutbetna tawh. Na na ding lai uh lawm. Khutbetna tawh. Tun ya screen na na en lo screen. I lamang pai lo. Tuni ei ngal kizawl i ve. Ai ve. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi ci. I phone te a en dia, i phone te a en dia. A gelhna man lian na. A kibang lian na. Ok. Bang hang a pen kitom hiam, gelh hiam ci a pen tangta dai ve lai gen. Tua ahih man a pen a dangte tawh gawm zanzan lo dih. Tua ciang kipat, KI ki pen a dangte tawh gawm den ding kisam maw. Ama guak pen a dangte tawh kikhen thei lo kipat cilin, cilin pen ya dash, dash kikhan maw. Dash kikhan, tua tak ciangin ah vowels i cih A, E, I, O, U a kizom ahih leh tua kikal zong a khan zong om maw. Tua hi in a zenzen in ah ken khan nuam keng i cih leh zong hih pen, den a i cih dan Zomite hi a dash te, comma te, apostrophe te cil zat mahmah hi maw. Tua ciangin ah Pasian pen kigawm e, bang hang God maw, nawng, Pasian gawm loh phamawh. In. In pen e leh, in pen bangci kigawm thei lo a dangte tawh. Bang hang hia? In i cih pen sungah tangtan nam khat ahi ve. Zomite na tua mai ne, gentehna God is love. Pasian in ki-itna hi ci. Tua ahih manin in i cih pen Manglai tawh bangmah a kimemat vet lo. Tangtat ahihna. Vantung e leh, vantung zong pen heaven, nawng. Nawng a cia khen zanzan lo dih. Khen zanzan lo dih. Tua ciang leh, LEH leh, leitung zong nawng mah. Tua ciang a, a i cih pen a tuam a, den a gen a tangtat a ciang a, a tuam a koih liuleu ding. Piangsak, piangsak a ci zong khiatna nei hi maw. Tua ciang HI hi zong ama dingin ah tangtat ahih manin ah hihte pawl pen i khen a dangte tawh gawm het lo a, i khen tangtang ding tua. Gen a ngei, gen nuam a ngei. Tua manin ah lai, sentence, laigual khat, laigual khat pen i man tak ciangin ah full stop i hihna, period i hihna zong, tua zong i mangngilh het lo ding maw. Tua zong gen nuam a ngei. Honpipa na lungkim hia? Mansak lel ding maw. Hih lam panin khat hehpihna tawh khat hong liang ding uh. Pa Kam lungdam ei. Pa Kam in a bang mun hong sim ta maw, na en dih vo. I lot ngahngah sa khat sim ding ei maw. Le a thupi mahmah khat ka sah khat hong sim ding ei. Johan a lian 14 a neu 6na maw. Jesu in keimah in lampi ka hi hi maw. Thuman thutak lah ka hi, nuntakna lah ka hi hi. Kei hong suang lo kuamah in Pa kiangah tung thei lo ding hi. Ci ngei ve maw. Keimah in lampi ka hi hi. Ka hi hi. Tua khit ciang. Thuman le nun, thuman thutak hong ka hi hi. Thuman. Thutak lah ka hi hi. Thuman le nuntakna. Nuntakna. Zong ka hi hi. Nuntakna zong ka hi hi. Tua ciang bang. Kei hong suang lo kuamah in. Pa kiang tung thei lo. Kei hong suang lo in kuamah Pa kiangah, kuamah Pa kiangah tung thei lo ding hi. Ok, a man hia? I app sungah a man hia? A man hia? Man lo, koi lai man lo? Hong gen dih vo. Keimah in lampi ka hi hi. Keimah in Lampi maw? Hi dan ei a, hong sim vo. Lampi ka hi a. Thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiangah tung thei lo ding hi. Hi dan maw? Thuman zong khawm lai ding maw? Thuman le nuntakna hi dan a na kibang lian na. Ok. En ni le keimah. Keimah cih pen kikhen thei lo maw taw. Keimah. Tua ciang I and in i cih pen dena i gen a tangtat. Lampi, way, lampi zong kikhen thei lo. Ka i cih zong tangtat ahi ve. Hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Dena i cih bang kei i cih zong tangtat, hong i cih zong tangtat. Suang loin kuamah Pa kiangah tung thei lo ding hi maw? Ahi na, tua ahih manin ah, tua ciangin ah, kiangah, kiangah, sungah cihte pawl amah, a mun, preposition, wibat, Kawlte pau le, tua a kigawm ahih manin ah, tua ahih manin ah, ama mun tawh a kigawm tak ciangin ah, kikhen thei lo, kiangah, sungah cihte pawl kikhen thei lo cih tua gen nuam hi hang. Tua tak ciang hih negative lam, negative lam le lo zong thei lo, ngei lo cihte pawl, tuate pawl zong tua EF sungah kikhen maw? Pawlkhatte idea bel negative hi leh lo tawh gawm ding a ci zong idea om in ah, ahi zongin ah tua zong bel a lamdangpi hi lo ci ni maw? Hi tua ciang hi cih khawng zong, dena i cih dan a Zomite i tuam neih, HI hi a tuam a tangtat lai mah lai manin ah, i khen zanzan lo ding maw tua gen nuam hang ei. Lungdam mahmah ei le Pa Kam. Ka tel lo khat hong dong nuam lai maw? Hong gen nuam le Pa Kam. I lo in cih pen maw? Lo in cih pen kihi sungah kingawm ci leng maw? Kei ka theihna bang ci leng A E I O U pen amah kingawm thei lo hi ci khat. Oh, dash maw? He, tua zong idea hoih mahmah hi. Hi zong maw, A E I O U vowels ahi le kikal a dash. Dena i cih dan a Zomite in dash le apostrophe cihte pawl pen a cilzat mahmah pawl hi ci maw? Kei bang hi dan hoih a sa zaw maw? Vowels A E I O U kikal a dash tawh khen ding cih dan maw? Lungdam ei Pa Kam. Nang na grammar na na advance mahmah maw ke. Ai le nguai tua le tawm khat, minute 4 minute 5 khawng la pak lai ni na. Tun gentehna in ah, tu laitaka i Facebook a kammal zat, i zat tangzang khat gen pak ni. Bang ahi a le, gen, bang cia? Hun nuam khat. Hun nuam khat. Dam maw Zomi? Tua ciang bang om lai? Mankemna. Mankemna. A dang bang om lai? Mite nuamsa ei ci. Vai sa veve maw. Mite nuamsa ei ci. Ok, en dih nei le hih sungah i gelh dan tawmcik khat en kikum ni na. Hih sungah en le hang, nung lamah te muh dingah. Hun nuam khat. Hun i cih pen bang ei a? Noun, noun. Nuam i cih pen bang ei a? နန်းကို ထူးပြုသော ပုဂ္ဂိုလ် နန်းမဟု သီတနာဟု ခေါ်သည် ci maw. Tua hi ciah hun le nuam pen kigawm thei lo. Hun nuam khat maw, tua hih khat i cih zong amah a tuam khat. Amah zong hih pen, hih zong noun sa hi ve, pronoun. Tua hi ciangah kigawm thei lo. Dam maw Zomi cih a man hia leh, dotna hi a bang ei a? Dotna hi ciang bang cih ding? Question mark. Dam cih na hi dan kong hi leuleu dia. Dam cih ciang bang ci? Dotna. Dotna. Mankepna. Kepna. Kepna pen mal khat ahi ve. Mal khat ahi cia kikhen thei zanzan lo maw? Kikhen thei zanzan lo. Nawng, Nawng khat mai cianga. Ok. Mite nuamsa ei, a man hia? A man hia? Mite in i cih pen bang ei a? A khiatna bang? Mite in nuamsa ei cihna hi ve. Tua hi cianga hih bang munah bang hih kul? Apostrophe. Mite in nuamsa ei. Hih dana i zat ding mah tawh a tomno a. Mite in nuamsa ei. Tua dante pawl i zat cianga maw, i gelh tak cianga. Tua neu ci khat gen nuam a ngei. Tua ciangin ah khat khat pai lai ni in ah, tawm khawng zomto lai ni in ah. Tua le gentehna in ah, Liliai, ci ni, liliai. Liliai pen bang hi ding a? Liliai. Meikai liliai. Meikai liliai cihte pawl. Meikai liliai. Tua ciang kammal tawntung gen dih, i phawk bangbang. Kikum dih ni. Piau pua ve. Bang cia, piau pua ve. Kiau kuau. Oh. Kiau kuau maw. Kiau kuau. A dang bang om lai. Hih pen Zomite i neih tuam mahmah maw. Bang ei a? Ciu, ciau. Ciu, ciau. A dang bang om lai? Ha? Koksai maw? Ok. Siu siau. Siu siau. Siu siau, ciu ciau. Kiau kuau, meikai liliai, mah tawh. Hih dante pawl i khenhen lo ding khat tua gen nuam a ngei. Gentehna in ah, Gega, en gega. En gega. En gega, mah tawh, en. En i cih pen bang ei a? Verb. Maw, verb. Gega i cih pen bang ei a? Verb nunga pai bang. Verb i hihna, Kriya hihna gen bang. Kriya huih titana adverb ahi ve. Tua hi cianga kikhen thei zanzan, aw nih ahi hanga kikhen thei lo. Gega, en gega maw. Tua ahih man kikhen thei lo ahih manin ah tua i khen het lo ding gen nuam ing. A tawpna ah conjunction a cih tawm gen nuam a ngei. Conjunction, Kawlten tambanda ci maw. Conjunction cih pen, tambanda a thei kual tang om lai? Po chin chin gu phi si. Po chin chin gu phi si. Wacia chin chin gu phi si. A deih pe chin chin gu phi si. Sesat pi daw, sakalong gu, tambanda hu khaw di. Laimal a kizomsak ahi zongin, laigual a kizomsak ahi zongin, thu khat le thu khat a kizomsak kammalte pen bang ci a? Kamzopna kici, tambanda, conjunction. Gentehna in ah, because. Because Mangpau bang? Because. Ei pau bang? Ei pau bang? Ei pau bang? Bang hang hiam cih leh. Mal bangzah hiam? Mal nga. Mal nga phak leh pen bang ci ding? Mal nga phak leh a masa nih gawm ding, a laizanga tangtat ding, a kika nih gawm ding. Ok. But. But bel Mangpau na hi zaw ei. A khiatna bang? Ahi hangin. Mal bangzah hiam? Mal li. Aw li. Tua ciang nih, nih ta gawm ding. Ahi hangin. Tua ciangin ah dohdaw. Dohdaw. Kawlpau tawh Mangpau tawh pai ing uh e. Dohdaw pen, ahi zongin, ahi zongin. Aw bangzah hiam? Aw li. Aw li ahih ciangin aw nih, aw nih gawm ding, ahi zongin, cihte pawl maw. Ahi zong, ahi zong, aw bangzah hiam? Aw thum. Aw thum ei leh a masa gawm ding in ah, a thumna pen a tuam ah koih ding. Hih dan khawng a i gelh loh ding maw? Ahi zongin hih dan a i gelh ding. Tua ahih manin tua ei i Zolai gelh zia tawm kibehlap nuam a ngei. Tua ahih manin ah nawng i cih nan, tua ciangin ah den a i gen kam kizopna, tambanda, conjunction cihte pawl zong i gentehna in ah, ahi, kei, leh cihte pawl leh, or, ahi, kei, leh khawng maw? Tua ciangin ah bang om lai? I tambanda tuamtuam kamzopna pen hon khat om ahi ve maw? Tuate pawl i zop tak ciangin ah mal a tamte a khen dan, mal a tawmte bangteng gawm ding, bangteng khen ding cihte pawl ahi zong maw? Tua zong gen nuam a ngei. Tua ciangin ah den a i gen hiah lo le loh cihte pawl, negative, hih dante pawl pen a dangte tawh gawm het lo a, i tuam koih hamtang ding zong kigen phapha nuam a ngei. Gentehna in ah, yah, manlang cihte pawl. Manlang i cih pen bang ahi a? Manlang i cih pen, manlang i cih pen nate min maw? Hi lo. Nate min ahi na? Nate tawh kisai na? Kisai lo. Bang tawh kisai? Sepkhiatna tawh kisai. Hihna tawh kisai. Gentehna, pau manlang, pau i cih bang? Verb, kiriya. Tua ahih manin ah tua i a nunga omte pen aw nih, mal nih ahi zenzen a nga, sorry, aw nih ahi zenzen a mal khat ahi ding. Pau manlang, tua ciangin ah sep zekai cihte pawl. Aw nih ahi hang ah khen het lo ding pah tawh. Ama i kiriya, verb i ahihna a lak kiriya, huih ti tan ah adverb ahih manin ah tuate zong i khen het lo ding. Tua leh nawng a cih noun i hihna. Gentehna in ah ki-itna. Ki-itna bang e den a yah, Pakam i cih dan ah vowels om ahi ve. Vowels om leh vowels A, E, I, O, U kikal ah bang ci ding? Dash khat hamtang ding maw? Dash khat hamtang ding. Tua gen phapha nuam lai hang ei. A tawpna, min gelhna tawmcik khat pai lai ni in ah, gentehna yah, Kap Mung cihte pawl maw? Kap i cih pen ama i min masa hi. Mung i cih pen ama i min nunung hi. Ahi zongin ama min neu Kap Mung hi mawk a cih a gawm ding in ah M a lian tawh gelh ding maw? Gentehna in ah, yah, Nu Lun bang ci leng, Lun Tawng. Lung hi kei na Lun hi. Lun Tawng. Tawng a cih pen ama minpi hi lo hi ve. Ama i nickname maw? Tua hi ciang ah gawm ding in ah T a neu a koih ding maw? T a neu a koih ding. Tua gen nuam a ngei. Ciang yah, Sia Pau Kap cihte pawl maw, yah. Kap Pau cihte pawl, hihte pawl pen min neu, a minpi pan ah a kila ahih manin ah tua dan i gen ding maw? Gentehna tu ko bang, Sian Kim. Sian Kim pen ko mal khat ah ka zat uh ahi ve. Tua hi ciang a hihte pawl zong ko zat dan a nong zatpih ding uh zong a thupi veve maw? Bang hang hiam cih leh min nih hi lo maw? Gentehna yah, Lawhcing. Lawhcing bang na duh leh C a lian tawh gelh ding. Bang hiam cih leh amau a zat dan hi mawk ahi ve maw? A zat dan ahih ciang a. Tua, tun Sia Cin Cin bang zong, Ngin Kam Cin hi maw? Gin a na hi uh leh amah hong kitom kha leh no len zo mawk ding maw mata. Tua ahih manin ah ama zat dan i zatpih ding zong thupi maw, yah, gentehna yah, Niang No i cih zong maw? Aman ama zat dan ahih ciang i zuihpih ding thupi maw? Tuate pawl, tua zong a thupina gen nuam hang ei. Ina min neite i zat dan zong i zatpih ding. Gentehna in ah tua den a i gen bel a formula bel, i Zolai formula zong a kizatna dan khat bel om mah. Ahi hang min neite dan ah zong i zat ding. Gentehna in ah yah, Nu Niam Sui maw, NEAM. Neam sui, NEAM. Ama zat dan i cih zuihpih ding kisam maw. Tua zong gentehna ah Nem Boih i cih zong ama zat dan i cianga i zuihpih ding kisam maw. Tuate pawl gen nuam ing ei, gentehna Langno i cihte pawl maw. Ama zat dan i cih i zatpih ding kisam. Ken a zang lo te ah zong H a zat lo zenzen hang a min neiten zang ahih ciang i zuihpih ding zong thupi maw. Nang a man kei cih dan a tangnial ngop thei lo om sam lo maw. Tuate pawl zong i zuihpih ding a thupi mahmah tua gen phapha nuam ing ei maw. I min i cih pen amah a min neite i zat dan, a min neite i min bek hi mawk, midang tawh min a neih khop, i neih khoppih hi lo ahih ciang maw, a neih khoppih hi lo ahih manin ah amau a i zuihpih ding thupi, gentehna amau phamawhsak khol khol le, phamawhsak khol kei le zong phamawh lo le ci ni maw. Ahi zong den a i cih dan mah in ah min zat dan zong ama dan khat om ahihna gen nuam hang maw. Gentehna in ah Vung bang hi leh numei cihna hi ve. Pasal bang hi leh Vung. Aw, Vung. Tua zong pen gentehna in ah numei a tap lai sam lo. Ahi hang ama i genna Vung mah a ci hi a, H a zat kei le zong ama zat dan mah i zatpih ding kisam maw. Ahi zong i Zolai mal taktak ah pasal ahih leh Vung kici hamtang ahi ve. Tua ahih man H mah gelh hamtang le bel a man pen hong suak veve maw. Tua ahih manin ah den a i cih dan hi kikal ah i cih teltal thei lo om lo, ahi zongin ah i zat ngeina dan khat om veve hi cih zong, tua zong kigen phapha nuam ing ei. Ai le, tua zah ci phot ni in ah i khat pai lai ni. Dam ing. Ok, dam ing. Dam ing cihna hi ve. Dam in. Hihte pawl zong maw taw. I gawm ngawp lo ding thupi lele maw. Ing le in khawng a koi zaw hiam ci khat. Koi zaw hiam ci khat maw. Dam in cih leh mi dam a a sawl dan hi na. Dam ing cih leh kei dam ing cihna maw. Tua ahih manin ING, G i behlap hamtang ding kisam maw. Tua ahih manin ah hoih ung ei. Hoih ung cih ei le hoih ung kicihna hi na. Hoih un maw taw. Ing, ung, in, un cihte pawl. Hihte pawl zong ol mahmah napi in i khelh tak ciang a simte a ding a koi lai hiam aw khat. I kam sunga ngaling pet khak tak kibang pian maw. Tua hi na hi. I lumlet zanzan loh ding zong tua gen me nuam lai hang ei. Lungdam hang ei le, tua ahih manin ah Zomite in i neih Zolai a paizia khat i zat tak ciangin ah ama a paizia khat om hi cih tuni in ah tawmcik khat gen nuam hang in ah, a tawpna ah den a i cih bang a diakdiak in min khawng pen ei a zangte a pen i zuihpih ding zong thupi mahmah le, tua dan mah zong minam dangte tawh i kizopna i min hong lawh theih kei le zong a lawh dan ding i hilh ding kisam maw. Kei bang pawlkhat ten Pastor Teng ci, no, Teng ci lo, Pastor Teng ci a ci ngiat kai ve. Hilh ngiat e maw, hilh ngiat. Hilh ngiat le amau zong hong zui pang hanciam pah lel hi. Minam dangte thupina. Tua ahih manin ah en a man lo khawng a i hilh zanzan lo ding kisam maw. Nung deuh a ya sanggam mendatte khat amah Bu Thang a ci khat om ahi ve. Min dong in ah, "What's your name?" ci, "Bu Teng," ci se. Ka dang na, "Bu Teng," ci, "Teng hi kei, Thang hi e, nang a na min," ka ci le, "Oh, how do you know?" Zong ci kik bilbel in ah. Tua ahih manin ah Thang i ci zong bang, i min, ei i min taktak pen minam dangte i hilh zawk ding maw. Gentehna CIN bang mau Cin ci thei lo ahi ve. Phamawh lo, hilh le ciang hong zui lel ding hi. Tua ahih manin ah pawlkhat ten Sin, I'm not Sin, no. Sin hi lo ing, Cin hi ing, i cih tektek ding, i min khawng i hilh tektek ding. Tua hi leh amau zong hong zui in ah hanciam uh hi cih tua gen nuam hang. Tua mah bangin ah en zong i naseppihte, sangkahpihte pen bel, "Hey, you," khawng ci ziau lo ding, mah ta a min khawng i lot ngah sawm ding kisam maw. Tua ciangin ah na pu lopi khawng, "Hey, uncle," khawng na cih zan zong hong heh ding ahi ve. Tua ahih manin ah ama min bangzah tan a i sa ham zaw phial zong, uncle khawng, pupu, grandpa khawng ci zan zan kei ua, nang le kei bang kisai hiam hong ci leh. Hong heh vanglak le bai lo dih. Tua ahih manin ah ngeina dan bel minam tuamtuamte in ah ngeina tua dan a tuamtak kinei in ah, ei uli, pu i kici ziau dan khawng a pen i ci het lo ding, ama min tawh. Bang kum 80 a pha phial zongin ah David ahih leh, "Hey David," ci dih hi lel lai ve. Ei dan hi leh pu ci na, tua dan hi leh amau deih khol lo maw. Tua ahih manin ah min zat dan i a man mah i hilh ding le amau a zong i theih sawm ding tua gen phapha nuam mang ei. Tua ciang ahi thei lai teng Bene pa ci, Bene te ci khawng mah tawh, tua mi tom pa cihte pawl maw, mi sau pa ci khawng, ngawng sau pa ci dante pawl i zat nawn het lo ding kisam maw. Tua ahih manin ama min i hanciam ding tua zong i genkhawm nuam mang ei, lungdam mahmah ei.